Azul, atan ihi d acu d-yewwi uɣmis Compétition n wass-akini n lḥedd 10 décembre 2023, la JSK yettpreparin le mercato ɛla ḥsab akka t-id-yewwi uɣmis Compétition. Ma d daxel i tewriqin daxel, wwin-d ɣef les attaquants i tqelleq fell-asen Almeida, xaṭer ur d-ttawin ara les buts. Rahmani, l'assurance tout risque, ad wen-d-fkeɣ kan les titres. Hicham Muxtar iɣaben, ur iban ara anda yella. Aqelleq ɣef Neccaṭ, meɛna waqila ulac d acu i t-yuɣen. Rǧem di tama-s yeɛǧeb i les supporters, akka t-id-uran deg uɣmis Compétition. Donc, voilà d acu i d-tewwi Compétition ass-agi, ma tebɣam ad twalim en PDF neɣ ad d-taɣem aǧurnan-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.